ningakhali makathatha impilo yami ngizobhola mangifika ezulwini ngizovula ikhona maliyehla ibhokisi ngomncwabo wami uvula iphopla yangithola mangibona ngizohlangana namasoja abaziyo bajavulekile amasanga ezulwini ngafika valiwe ngizoshaya umthangana ngefuneral yami kumele kukhuluma ama-gents wami hayi lama relative nyana ngazi next ngamkawu neharafu zizoyishaya izinja zami amapantula azolivala ithuna lyami ngiyazi kuzoba buhlungu for ifamily yami bazokhala abantwana basedladleni intwana yami kuzoba nzima for i-old age. Ende sonke sophelele emathuneni yafere ngeke ngibalekele ukufa ende ngeke ngisaba ukubhala ingoma ngokufa ngiphilela ifandakhi kusasa ngazi mara mangabora fandakhi nihlale nazi sisonke bafethu ningakhali man fere sohlangana bafethu ningasabi cela ukunitshela mina ngefuneral yami geen gospel ngicela ndlala umculo wami yes ya until nifike Avalon nize nibuyele